En gang, for lenge siden, var det alt for mye av ingenting. Så eksploderte det. Fra en liten perle til et uendelig univers. På millisekunder kan alt forandre seg. Jeg heter Cecilie, og dette mine personlige notater. So hot, and it likes me. Focus, barato! I don't know why, but it likes me. Hola. Angeles. Angels? It's insects. No. Ángeles. Venga, Cecilia, salta. Hon heter det där I närheten. Svar ute hållt nattevakt över sönerna sina. Med ett stod en herrens ängel föran dem. Och de blev meget förfärdigt. Du må ikke være redd. Jag heter Ariel. Och jag är en ängel. Oppe I himlen så är det en del änglar som tänker mycket på hur det må føles att vara ett människa. Surt. Jag är kanske en av de som tänker mest. La oss lage en avtale. Jeg forteller deg hvordan det å være et menneske, så forteller du meg hvordan det å pimle. Du må forstå at når du på jorden, da du allerede I himmelen. Det finnes ingen andre steder.